ima iboto nami majalo pasu-pasu sia joroni Tuhani marhite-hite naposona. Jadi dihamu laikku do ibotokku perjolo sahali do honokku mah hami sian hula-hula muna roses si bisa suang sonia karabongat saluhuna. Selamat berbahagia mah dihamuna laikku do ibotokku. Tuhan mana memberkati keluargamu nak molos songon hami sian si bisa napola pajang lebar dohon nami ngagodang nakian songon hata pasu-pasu na di pasahan nisa saluhuna rajani hula-hula muna piop pamu di bagas rohamu baik kamu madenggan asa gabe bohal na pamuka di perkeluarga muna ulos nama hami siar robongan nasa si bisa baik kamu majawan naho partusinon.